Selebrasaun Loron FALINTIL iha foho Matebian nu'udar edukasaun istórika no konsolidasaun unidade nasionál. Selebrasaun tinan 51 Forsa Armada ba Libertasaun Nasionál Timor-Leste, ka FALINTIL, iha tinan ne'e selebra iha foho Matebian, tanba nu'udar fatin istóriku boot, no sai baze apoiu importante ba luta rezisténsia, no mós nu'udar oportunidade ida atu haree fali ba suan sira-nia istória, sakrifísiu no valór luta ba ukun rasik an nian. Iha diskursu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, selebrasaun Loron FALINTIL iha foho Matebian nu'udar edukasaun istóriku no konsolidasaun unidade nasionál iha instituisaun defeza no seguransa. Iha Matebian, la'ós atu hamoris fila fali trajédia. Maibé, aprende atu hadame malu ho ita-nia erói sira ne'ebé isin no raan naklekar iha ida-ne'e, iha ne'e. Ema moris sira mós tenke hadame malu. Atu nune'e, ita bele husik hela ba jerasaun sira tuirmai legadu dame nian, la'ós divizaun. Estadu ida ne'ebé dignu maka ida ne'ebé respeita no dignifika nia erói sira ne'ebé sei moris no sira ne'ebé mate ona. La'ós atu umilla sira iha espasu públiku. Ida-ne'e maka aktu konkretu rekonsiliasaun nian, konsiénsia nian, moralidade nian, no unidade nasionál nian. Ha'u repete, Estadu ida ne'ebé dignu maka ida ne'ebé respeita no dignifika nia erói sira, sira moris no mate ona. La'ós atu umilla sira iha espasu públiku. Ida-ne'e maka aktu konkretu rekonsiliasaun nian, konsiénsia nian, moralidade nian, no unidade nasionál nian. Timor-Leste pertense ba ita hotu. No tanba ita hotu tenke serví, hodi dignifika no fó onra ba rai ne'ebé sustenta ita no halibur ita hamutuk. Peregrinasaun ba Matebian la'ós atu serimoniál ida de'it. Ida-ne'e maka okaziaun privilejiadu ba rekonsiliasaun institusionál, edukasaun istórika, no konsolidasaun unidade nasionál iha ita-nia estrutura defeza no seguransa nia laran. Liuhusi ida-ne'e, ita reafirma koletivamente ita-nia kompromisu atu serví Timor-Leste ho distinsaun, integridade, no dedikasaun ne'ebé metin ba valór fundamentál sira ne'ebé sai baze ba ita-nia nasaun. Iha okaziaun ne'e, Tenente Jenerál Falur Rate Laek mós husu ba membru F-FDTL atu mantein kompromisu hodi serví povu no rai ho dixiplina, integridade no lealdade. Forsa Defeza de Timor-Leste mantein sira-nia kompromisu atu sai prontu, relevante, reziliente no respeitadu husi ita-nia populasaun. Ha'u apela ba militár no polísia sira atu serví ho dixiplina, integridade no lealdade ba valór no prinsípiu FALINTIL nian. No apela hanesan mós ba funsionáriu Estadu hotu-hotu atu halo hanesan. Internamente iha F-FDTL nia laran, tranzisaun jerasionál ne'ebé ohin loron ita selebra la'ós de'it simbóliku. Ida-ne'e iha ona obra ne'ebé la'o hela. Nu'udar parte ida husi implementasaun polítika reforma governu nian, asaun uniformizasaun ba funsaun komandu no lideransa F-FDTL nian ne'ebé hala'o ho kompromisu tomak husi komandu F-FDTL. Iha tinan 2026, Timor-Leste selebra aniversáriu ezisténsia FALINTIL ba dala 51, ho tema nasionál ba selebrasaun tinan ne'e mak Onra ba Mártir Sira, Kompromisu ba Estabilidade no Dame. Aniversáriu Loron FALINTIL ba dala 51 realiza iha foho Matebian, suku Abu, postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau. Agostinho da Costa, Crisanto Ribas, GMN.